Дәрыԥшь ақыҭа, Ҭараа рашҭа. Абри аҩнаҭа даадәылҵын, абри ашҭа днықәсын, Аҟәа ақалақь аҿы днеит зынӡа иқәыԥшӡаз аҭыԥҳа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа лбеит, илаҳаит. Лажәеинраалақәа лгәыҵакны деиҭаауеит Дырмит. Поезиа жәала ихылхуеит аԥсуа жәлар, аԥсуа қыҭақәа лыхьӡ еицырҳәоит. Зегьы-зегьы дрызхьаԥшуеит Нели Ҭарԥҳа, зегьы-зегьы гәалҭоит, илаԥш ықәылҵоит. Аԥсуа литератураҿы иаацәырҵуеит аԥсуа поетесса, аԥсуа ԥҳәыс лыхьӡ, иҟыбаҩ ссирны, ихатәраны, еижьагамкәа, ииашаны. Нели еиԥылҵоит арҿиамҭа ҟаимаҭқәа, зегьы лыԥсы рхаҵаны. Аԥҳәыс лыбзиабара, аԥҳәыс лыгәаӷьра, аԥҳәыс лыгәжәажәара, лгәеилашра, лгәырӷьара. Уи лырҿиамҭақәа ирыԥхьон ишьҭԥааны, иазгәаҟны, аха иарбан мчу абас дҳаразкыз абри аԥҳәызба қәыԥшӡа, абас ахьӡ-аԥша лызҭаз, абас дхазгалаз? Ҿыц аҩра иалаго аԥсуа ҳәса хәыҷқәа схы нашәықәкны ҳәа иаҵаҩын убас исымоуп. Аԥҳәызба хәыҷ, аҵәрышкәа хәыҷ, зыдунеи ссиру иблахкоу, ахьычԥаԥыр еиԥш, ахьычԥаԥыр еиԥш, абанҭ шкәакәа зхы иарку, алада ииасуагь илаԥш зыдхало, аҩада ииасуагь игәаҵа ианхало, абымбылцәарҭеиԥш, амуза шьац илиааз, аразҟы еҵәа ҷыданы иззылҩааз, гәыдала ашәҭ ҟәашқәа рцымхәрас, гәыдала ақьаадқәа згәыдзыҳәҳәало, мышрақә ииз, мышрақә зызҳаз, наӡаӡа апоезиа шҭа џьшьахәы иҭало, шәышықәсала изымиз аԥҳәыс гәы зызҭалаз, зқьышықәсала ҿызымҭуаз аԥҳәыс ҿы зырцәажәаз, зҩызцәеи еиҭарҳаз ашәҭыц еихазҳаз, згәыӷра урҭ ргәыӷра гәыргьынны иахазҳаз, ргәахьы ақьаад ианзраалаз, рыгәҭыхақәа зыржәеинраалаз, рыхьӡала игылаз, рымшра зыцныҟәоз, рыхьӡ-рыԥша змардаз, рымԥсара зықәныҳәаз, сакәыхшоуп аеҵәа шәыхьӡала икыдлаз, сакәыхшоуп ахәыԥшӡа шәымҩа злахалаз. Ну, Нели Ҭарԥҳа ҳаԥсуа литератураҿы, иаҳҳәап, иҷыдоу аҭыԥ аанылкылон. Акы дыԥҳәысын, дыԥҳәыс хаан, лпоезиагьы лара лхатәы мҩа ылалхеит. Уи иаразнак акәымзаргьы, акыр дҭышәынтәало даналага. Апоезиа поезиоуп, уи ахацәа рпоезиа, аҳәса рпоезиа ҳәа ус еилыхра уигьы иашаӡам. Еиҳау апоет, еиҵоу апоет ҳәа уҳәар шиашам еиԥш, уигьы иашаӡам. Аха симфониак еиԥш абас уазыҟазар, ус еиԥш иҟоу аԥҳәыс лыбжьы хаа алымыҩуа ианыҟалалак, уи хәыҷык ахаарагьы цәыӡуеит, аԥшӡарагьы ацәыӡуеит. Убри иалалгалеит Нели Ҭарԥҳа лаԥхьагьы ажәеинраалақәа зыҩхьаз аҳәса ыҟан, иашаҵәҟьан, аха аԥсуа литература, аԥсуа аԥҳәыс лыбжьы хаа, аԥҳәыс лыбжьы ҵаула алыҩуа иҟазҵаз лара лоуп. Лара лоуп, лара лпоезиоуп, сара нас убри зегьы-зегьы, иара усгьы иԥшӡаз, аха иаҳагьы изырԥшӡаз лпоезиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Аԥсынтәыла ахаан аахыс ана-ара ицхраауан жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа «Аӡыхьқәа». Урҭ рҿион рхы иақәиҭны, иааидтәалаз ражәабжьқәа, рлакәқәа, репосқәа. Иуа Коӷониа иеиԥш уи ахықәан ииуаз, уи аӡыхь иаҿыхәоз ԥсыс ихалон, ицнеиуан. Убас афольклор дагәылиааит Нелли Ҭарԥҳагьы. Уи лҟазара ԥсыс иахалеит, уи ашьҭыбжьқәа, аҳәашьақәа, уи адунеихәаԥшышьа, уи агәамч лхатәы мҩа анылылхгьы илышьҭыҵуамызт. Ишәыгәӡа иҟаз аҳәамҭақәа лыхаара рыҟәнылҵон апоетесса, лдунеихәаԥшышьа лаамҭа ҿыц иагәылалыгӡон. Нели Ҭарԥҳа ҳаԥсуа литератураҿы, апоезиаҿы, апрозаҿы, апублицистикаҿы, адраматургиаҿы лышьҭа ӷәӷәаны ианылҵеит. Нели лҩымҭақәа ҳара ҳанхәыҷӡаз инаркны иаҳдыруаз, ҿырҳәала иаҳҵахьаз ҩымҭақәоуп. Апрозатә ҩымҭақәагь бзиаӡаны иаҳдыруан. Избанзар, Нели лыжәлар дрылагылан, лыжәлар рхьаа, лыжәлар лгәырҩа, абарҭ зегьы цәырган, лҩымҭақәа рҿы ҳажәлар рҟынӡа иналгеит. Нели еицырдыруа лҩымҭақәа, лповестқәа, иаҳҳәап, «Амшын ҳәынҭқар ҳаит» лроман, уи прозатә ҩымҭоуп, ари ароман азыҳәан лара илоуит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Убри нахысгьы лповестқәа, «Маҵиса», Бзыԥтәи аповест сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, усҟан ҳанхәыҷқәаз абри ашәҟәы ҳаԥхьаны ҳахчы иаҵаҳҵон, абри аҩымҭа ианыз ҳаԥхыӡи иареи еиқәшәо-еиқәымшәо ҳәа убриаҟара иаҳзааигәан, убриаҟара аҿар ргәаҿы инеит, Аԥсны зегьы-зегьы иалаҵәеит абри ашәҟәы, атиражгьы ҩынтәны идуны иҭрыжьит. Уи акраанагон усҟангьы иахьагьы. Нели Ҭарԥҳа ҳаԥсуа доуҳатә культураҿы, ҳаԥсуа сахьажәаҿы зышьҭамҭа нымҵуа иаанзыжьыз, ҳабиԥарақәа рзыҳәан ҳаԥсуа бызшәа иамоу абеиара, аԥшӡара, апоезиа иамоу аҩаӡара, аҳаракыра, ажәлар рҿы наӡаӡа изҵәахыз иреиуоу поетуп. Ҳара насыԥ змоу абиԥароуп ҳәа сҳәар алшоит, ас еиԥш иҟаз апоет хатәра ду, ас еиԥш иҟаз ауаажәларратә усзуҩы, ас еиԥш иҟаз ашәҟәыҩҩы, ас еиԥш иҟаз апатриот уаҩык иаҳасаб ала дахьаҳдыруаз. Хаҭала Нели Ҭарԥҳа лыбжьы заҳахьаз, лара лыԥсҭазаара, лара лдунеи, лара лхәыцшьа, лара лгьама, лыуаҩышьа, лара лфилософиа иазааигәаз ауаа уи рымбарц залшаӡомызт. Ашкол ҳанҭаз иҭыҵит лповест «Бзыԥтәи аповест» захьӡыз. Абри аӡбахә ҳаҳаит, ашкол аҿы ашәҟәы заҵәык аанагеит, абри иҳауандаз, абри иҳаԥхьандаз, абри лара дызусҭада, абри апроцесс ибзианы исгәалашәоит, аҿар дырҭахын. Нас апоезиа, нас исгәалашәоит «Маҵиса», уигьы повест бзиан. Ажәлар изааигәан, ажәлар рыԥсҭазаара иатәын, ус баша ажәҩан аҿынтә иааганы ихәыцны акәымкәа. Нас Бзыԥтәи аповест изыхҟьаз, лара илзырҩыз ахҭысгьы ыҟан, уигьы рдыруан ауаа. Ну, абас ала, ашьҭахь нас ара Аҟәа ҳаибадырит. Нели, ҳәарада, агәамч змаз, абаҩхатәра бзиа змаз ԥҳәысын, дхаҭара ҳаракын. Иахьаҭаху дагьыџьбаран. Аӡәы гәынхәҵысҭала идыруеит дышпоету, аха уи агәрагара даҿызаауеит наунагӡа. Нели даҽакала диҿартәуп. Дәрыԥшьтәи аԥҳәызба илдыруеит лара шәҟәҩыра лҽшазылкуа наунагӡа. Уи иаалыкәыршан иҟоу зегьы апоезиа ргәылоуп ҳәа илдыруеит, зегьы иргәылылхуеит уи апоезиа. Зегьы дразҵаауеит, зегьы драцәажәоит, лгәы иаанагаз дацәшәом, илҳәоит уи аҩыза аҳәара апоезиаҿы ацәыргара аӡәгьы игәы иҭамшәацзаргьы. Схы анкьа зны иақәысҵеит, санзымҩуа аҽны сҽысшьуеит ҳәа. Убасҟак исазноуп, исыԥсҭазаароуп сара арҿиара аҩра, лҳәоит лара. Лара ианлаамҭаз аамҭа цәырнагеит аԥсуа ԥҳәызба, аԥсуа литератураҿы зшьаҿа ихызгаз Нели Ҭарԥҳа. Ҳәарада, усҟантәи ашықәсқәа раан алитература иаҵагылахьан аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аха Нели Ҭарԥҳа лцәырҵра иҿыцны иҟалеит алитератураҿы ахҭыс, даараӡа ирыдыркылеит аиҳабацәагьы, лықәлацәагьы. Избан акәзар, ус иагьиашахоит, аԥсҭазаараҿы лара лцәырҵра шаҭахыз ахарҵабыргит. Ашәҟәыҩҩцәа рыҩныҵҟа аԥҳәызба лцәырҵра, Нарҭаа ашәҩык раҳәшьа заҵә леиԥш абас илыхәаԥшуан. Ус иҟалеит, избанзар, лара баҩхатәралагьы, ҭеиҭԥшлагьы, уаҩышьалагьы, аамысҭашәалагьы, зегь рыла аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҭаацәара ду данналала нахыс дрыдыркылеит, ҷыдалагьы илыхәаԥшуан. ҵаҟа иҟоуп аҵеиџь, аӡыхьшәашәа. Убра убыс лҳәон лара, абри Лермонтовские места ҳәа, аҭыԥ еиԥшуп ҳәа сыздырам, уа Пятигорск дыҟазаарын лара, илбахьазаарын. Изхысҳәаауа абас, апоезиа ус баша имиизар ҟалап абри адәҳәыԥш ԥшӡаҿы, абри абас ашәаԥыџьаԥ ахьыҟаз, егьиз, ларгьы еилысааиуан абри арҿиара аганахьала. Абас ауп ишыздыруа Нели Хазына лҭоурых. Абри аӡыхь Нели Ҭарԥҳа лаб Золотинска иӡыхьоуп. Абри аӡыхь ржәуан аҭаацәа зегьы, ирҳәоит абра аӡыхь иамоуп ҳәа, ҳаргьы иаҳбарҭоуп анышәаԥшь иаҵәа иаҩызоу акы, убри аӡыхь иахьацҵоу даара ихәшәуп иара. Иҟалап Нели Ҭарԥҳа илымаз агәамч дуӡӡа убри аҟынтәи иаауазаргьы. Убасгьы ирҳәоит, иара аӡыхь абна џьара ихәыҵыҵны ишааиуа, нас џьара ихәыҵалоит, абра аҽаанарҭәоит, аха хәыҵаларҭа амоуп. Ирҳәоит лара лроманқәа руак афырхаҵа абраҟа иҽиҵәахуан ҳәа. Ланду цәгьала дылзааигәан, лыгәҭыхақәа зылҳәоз лакәын ҳәа абас исзеиҭалҳәалон, абра ҳанаауаз Дрыԥшь еицрызҳаит, дара ахҩыкгьы, сыԥшәмагьы, лара лаҳәшьеиҵбагьы. Ашкол иалгеит медалла, рыхҩыкгьы медалла иалгеит. Сыԥшәма араӡны медал, Нели лаҳәшьагьы ахьтәы медалла иалгеит. Абас даара аҵара бзиа рҵон. Абри ашкол ижәбо иҿыцны идыргылеит, 1953 шықәсазы ихыркәшаны иалгеит. Убри ашықәсан сара абра актәи акласс аҿы абра сааит. Нели Тарба 11-тәи акласс аҿы дныҟәон. Даара динаалан, даара далман, дыԥшӡан, ашьха ҭыԥҳа ззырҳәоз лакәын, лыхцәқәа ԥаны илықәын. Усҟан ақырҭқәа ракәын рҵаҩыс иҳамаз, аха зегьы оумашәа дырбон, дҿырԥшыганы дыҟан. Аиашьа бзиа длыман, Мусик ихьӡын, дыспортсменын. Аҵәыргыла рымҳәои, аҵәыргыла дахыԥон, аицлабрақәа рышҟа дыргон, араион, ареспублика аԥхьахәқәа ааигон, убас дыҟан. Нели шлыхьӡыз нас ауп ианаадыр, Ҷымса ҳәа ларҳәон, Ҷымса акәын илыхьӡыз. Лҩызцәа зегьы Ҷымса ҳәа ларҳәон. Аҵара бзиаӡаны илҵон, ҳа ҳхәыҷқәан, нас актәи акласс акәын ҳахьныҟәоз, аха аиҳабацәа ирҳәоз ҳмаҳауази? Ҳнеины ҳкылԥшны ҳлыхәаԥшуан, уамашәа даабон, убас ҿырԥшыганы дыҟан, доуман. Ҳара ҳзы игәадуроуп иахьа уажәраанӡа Нели Ҭарԥҳа, аԥхьатәи Аԥсны апоетесса, лыхьӡ зну ашәҟәқәа ҳнапы иахьаку, иахьеиқәхаз аҭоурых азыҳәаны. Абраҟа иаҳбоит лыхәшьарақәа лара даналгоз ашықәс азыҳәаны, ишыжәбо еиԥш, даараӡа ибзианы далгеит. Лнысымҩа зегьы ирдыруоуп, аха ҳара ҳалаҽхәаратәы ҳаҟоуп, егьырҭ Аԥсны ауаа нагақәа иалгахьоу раԥхьа дыргыланы Нели Ҭарба лыхьӡ ахаҳҳәо, избан акәзар, Аԥснытәи аԥсуа поетесса. Ҳа зегьы ҳҿара, ҳабзиабара, аԥхара зегьы ҳалазааӡоз Нели Ҭарба шлакәу зегьы ижәдыруоуп. Иадҳәалоит уи лыхьӡқәа. Иара убас аҭоурых азыҳәаны даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит абри адҵақәа рышәҟәы 50-тәи ашықәс азыҳәаны. Абраҟа иубарҭоуп Нели Ҭарба дызҭаз ашкол, данҭаз аамҭа зеиԥшраз. Абра иануп адҵақәа рҿы аԥсуа рҵаҩцәа амхны ақырҭуа рҵаҩцәа шарҭоз. Иара убраҟа иануп лара ашкол иахагылақәаз, ара Ҭарба Вера дамхны, нас ақырҭцәа шыҟарҵаз, Лакербаиа дшыҟаз, аҵыхәтәан лара даналгоз ашықәс азыҳәаны Џьагмаиа дшахагылаз, ара ижәбоит ақырҭуа нбанқәа рыла аҩырақәа зну ашәҟәы, абас иаҳкуп. Абра иаҳбоит аҵыхәтәаны лара ашкол ҿыц ашҟа ианиасуаз, Сталин данԥсы аамышьҭахь, 53-тәи, 54-тәи ашықәсқәа рзыҳәаноуп ашкол даналгаз, абри ахыбра ҿыц аҿоуп дахьалгаз лара. Аԥхьаӡа ныҳәаны иҟарҵоз аҵыхәтәантәи аҵәаҿы лара далахәын. Убри акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаигәырӷьоит, ҳгәы здуу, ҳалаҽхәоит Нели Ҭарба леиԥш иҟоу уаҩы ҳашкол аҿы аҵара ахьылҵоз. Ҭынчра, ҭынчра, ауаа рыгәҭынчра, ауаа рыгәкаршәра зҩы дахааит. Еибашьрада, уи ада мцада цәгьа аҟамкәа, гәырӷьарада абри рҳәааит, ои рҳәааит. Ахәыҷқәа ирада ирызҳарада, жәҩанк икеицқьахарада, ҽак ҟамлааит, о, ҽак ҟамлааит. Ан лныҳәа, аб иныҳәа, анду лыгәҭыха, лажәа ныха. Зегь неицылааит, идоуҳахааит, саргьы сныҳәа урҭ инрыцлааит, иҵоурахааит, аҵх шааит, амш лашааит, алашара иагымхааит. Шәынтәгьы зқьынтәгьы Аԥсны дунеи лашахааит. Агәырҩа ахьааидырҳәацәоз поетмызт Нели Ҭарԥҳа, уи дзыниоз агәаҟрақәа лажәа лҿырԥаауан, аха ларгьы даҵамхакәа ианылҵон лцәаҳәақәа. Салҵны сзалымҵуа, мцала сбылуа, сыԥсынгьы сзымԥсуа, сшьа зегь зыршәуа, шәа шәакәзар издыруада ԥсыс исхаӡаз, драцәажәоит лцәаҳәақәа. Абра усҟан анхарагьы, нас иҵегь ахьыџьџьаҳәа ҳаныҟаз, ҳашҭа ахәыҷы рыбжьы анҭеиуа зегьы аамҭақәа уажәшьҭа ииасит, аха зегь дара роуп, сара ианысгәалашәо, ԥхаррала исгәалашәоит, ахьаагьы еицҳхаагеит ҳара. Усҟан ар зегьы иԥсыбаҩ ҳамаӡамызт, иахьа ма уаҵәы ҳәа иԥсыбаҩ ҳазыԥшын. Нели Ҭарԥҳа аԥхьаҩцәа лыман, уи лара илдыруан, уи даргәырӷьон, адунеи даҟаранатәуан. Дшеишеиуа, Саҭанеи ҳәа ззырҳәахьоу зегь реиҳа илықәнаганы днеиуан. Лгәаанагара есымша иагьҿыцын, кәрыжәаагьы рықәлан. Аԥсҭазаара азҵаара уадаҩқәа дрыҵамхакәа ишьҭылхуан. Еиеи ҳәа лыбжьы ҭыганы адунеи ду ихьалырԥшуан, лара илхатәын, аха ажәлар зегьы ирзеиԥшын лпоезиа. Еи, адунеиуаа, исҳәо шәшәырҳа, Нарҭаа рҵыхәтәа шәҵыхәтәамхааит, Нарҭаа ришьа шәишьахааит. Нели лажәеинраалақәа ирылан рхы агәрагара, ашыԥҳәа автор леиԥшҵәҟьа иаацәырҵуан лхәыцрақәа, иҿыцҳаҳараӡа аԥсуа литература иазцәырҵит аԥҳәыс лыгәжәажәара, лцәаныррақәа рхыҵра, лыбзиабара иаша. Уара сыҩныҳәҳәара аӡәы исмырҳаз, уара сара сылаӷырӡ аӡәы исмырбац, исылаԥсуа, исыласшьуа сыԥсы ссир уара, исылаӡуа, исылаԥсуа сашәагь уара, абарҭқәа уаныжьны сара сзынхару, иара саргьы угәнаҳа хара сызгару? Аԥсуа шәҟәыҩҩы, ҳажәлар знысхьоу, рдунеи, рҵас, рқьабз, дара рҟазшьа рҩымҭақәа рҿы иаадырԥшуан, аха уи дара рыблала, аԥҳәыс, аԥҳәызба, аԥсуа ԥҳәызба лыблала алитератураҿы аҩымҭақәа рцәырҵра, рцәыргашьа, урҭ рҟазшьа даараӡа иаҭахын ҳмилаҭтә литература. Ишаҭахыз ааԥшит аԥхьаҟа. Избан акәзар, Нели Ҭарԥҳа апоезиа ала дцәырҵзаргьы, ижәдыруеит, апрозаҿы аҩымҭа ҟаимаҭқәа аԥылҵеит, аҵыхәтәантәи лроман уахь иналаҵаны. Ари зегьы иҳанаҳәо уиоуп, аԥсуа ԥҳәыс лара лдунеи иазааигәатәны иҟалҵеит лҩымҭақәа. Лара лыблала, лара лхатә ҟазшьа ала ицәырылгеит аҩымҭа ссирқәа. Ари иаанаго уиоуп, аԥсуа сахьаркыратә литература еиуеиԥшым амахәҭақәа рыла аҽеибнаҭон. Ибзиаӡангьы аҽеибнаҭеит. Убри ала Нели Ҭарԥҳа лырҿиара ахатә ҭыԥ аанакылеит аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы. Ҳәарада, уи ус иагьыҟазаауеит. Споезиа. Схәыҷрагьы сқәыԥшрагьы, сажәрагьы сҟәышрагьы, споезиа, уара. Сыгәҭыхагьы схьаагьы, сыгәҿыхагьы сҳәаагьы, споезиа, уара. Сгәырӷьагьы сыччагьы, сгәыӷрагьы сышәҭрагьы, споезиа, уара. Сыгәаӷьрагь, сқьыԥшрагьы, сыӷәӷәарагь, сымчрагьы, споезиа уара. Сыхьӡгьы, сыуаҩрагь, сирагь, сеиҭаирагь, споезиа уара. Сҳәоунаӡа сажәагьы, наунагӡа сашәагьы, споезиа уара. Исԥылогьы исԥырҵуагьы, зықәрагьы нысҵрагьы, сыԥсрагьы сымԥсрагьы, споезиа уара. Иныҳәаз ажәҩан, ухьӡ зху, иныҳәаз адгьыл, уа узну. Уа илгәалалыршәоит лара абри лпоезиа абзиабара илымаз атәы. Са исызкны жәеинраалакгьы ыҟоуп. Сгәыльнара бзын. Бышәҭы, бызҳа, са сгәыльнара, соуп ԥышәыл хәыҷ сыхьқәыршәа, ҿыц игәылҵыз сышәҭыш хаара, хаара зцу зегь еиқәыршәа ҳәа иалагоит убыс. Бзиа зегь ҳалбон, аха сара сакәын апоезиа бзиа збоз. Аха абни апоезиа иуанаҳәо, апроза ус иуанаҳәаӡом, ус сгәы иабоит сара. Уи, как это, высший полёт души рымҳәо аурысқәа. Апоезиа сара бзиа, усҟак ибзиа избаӡом. Сара апрозоуп бзиа избо. Лыпроза саԥхьон, ииашан, ииашан саԥхьон. Аԥсымра, насгьы Маҵиса саԥхьон. Упрозоума, уара уҵеиԥса, Дәрыԥшь, убригьы саԥхьон. Нели лырҿиамҭа прозеи поезиеи ҳәа илыхны сзахәаԥшӡом, избанзар, лпроза аҟны убриаҟара поезиоуп. Убриаҟара поезиоуп. Ани апроза атәы, проза хәыҷык иаҳа нас даҽакала иахәаԥшуеит, егьиуеит, аха ани архагақәа змоу афатә еиԥш, апоезиа ӡыҭны ианагәылыжь, уи изакәу ипроза, ипоезиа ҳәа аҳәара даара ицәгьоуп. Апоет илыман дзыргәаҟуаз аҭоурых, лқәыԥшрагьы лажәрагьы иацыз, лаб ирӡра. Уи 37-тәи ашықәс даладырӡит, лан лыгәра иҭаршәны илааӡеит хҩык ахәыҷқәа. Абри ианҩыза ианиаз зегьы рыгәҭыха, рҿахәы лҳәар лылшеит Нели Ҭарԥҳа. Ибгәалабмыршәан, ибгәалабмыршәан, сан, уи ашықәс хьанҭа, 37-тәи амыҟәмабара шықәса, аиаша иазықәԥошәа, аиаша ахаҭа, гәаҵәажәпала, ԥсымҭәрала ианасуаз хагәха. Ибгәалабмыршәан, сан, уи Дранда ҭыӡшәа иахьеилабааз зықьҩыла аиаша иақәӡыз рыжьқәа. Аҵх агәы иҩыххаан, аԥсҭазаара рӡыӡа иршәа, Кәыдры ахықәантәи иааҩуаз агәыҭҟьага хысыбжьқәа. Абри лара лаб, ижәдыруеит усгьы, уи лара лаб Золотинска Ҭарба, 37 ашықәсқәа абри аиқәаҵәақәа рықәшықәсқәа раан, аполитикатә репрессиақәа даҵанакит, насгьы дҭаркит. Убри иҟаӡам мчыбжьык, ма мызкы убри иӡбахә анылымҳәоз лара. Ҳаныхәыҷқәаз ус лҳәон, абни ҳаб ҳара абас ҳаниқәӡоз, иааигәара абас ҳантәаз, иара даара иҟазшьа бзиан, бзиа даҳбон. Лара ус иҳалҳәалон, сшәыҵашьыцуан сара, аб имамзаара закәу ахаан ишәзымдыраат ҳәа. Нас абри дишьҭан, дырӡны дыҟан, дишьҭан, лашьа длышьҭит Сибра. Убра абарҭ агулагқәа ахьыҟаз, убра лагерк аҿы ҭарбак дыҟан ҳәа. Убра дыржит. Уа дахьнеиз, аӡә дыҟан, даԥсуан, аха дҭарбаӡамызт, насгьы исгәалашәаӡом убри ижәла дзусҭаз, аха уи дара раб иакәӡамызт. Иара лара линтервиуқәа уанахәаԥшуа, иубоит ишылҳәо, саб Сибра дҭахеит ҳәа. Лара лаб Сибра дҭамхаӡеит. Иахьа 10 шықәса ҵуеит сара еилыскааижьҭеи. Иара дҭахеит, дҭахеит ҳәа, дыршьит, иааигәыдҵаны дыршьит Қарҭ, абни НКВД-аа рҿы. Мышкала иқәыӡбан, х-статиак ирҭеит, абни 58-я ҳәа иҟаз, абни 58 статиа, х-статиак хәыҷык, враг народа ҳәа, Убри аҽны, убри ианықәирӡба дыршьит. Иахьа сара сабду дахьжугьы са издыруеит, аха ахаан сымнеиӡац, зны Қырҭтәыла, Аԥсынтәыла, Аԥсынтәылоуп ҳәа иазхарҵар, снеиуеит убра иара, усҟан снеиуеит убра инышәынҭраҿы, уи анышәынҭра ҳәа иара итәы акәӡам, аха азеиԥш нышәынҭроуп. Общая могила, иҟоуп убас урҭ Ачаицкая ҳәа абахҭа, Қарҭ. Убра зегьы ршьуан, нас убра иржуан. Ирацәоуп уа аԥсуаагьы, аерманцәагьы, дара ақырҭқәагьы иҟазар акәхап. Абри аинтернет аныҟала, есымша исалҳәалон, иахьа хәлаанӡа убра бҭоуп, саб дыбыԥшаароуи. Сара илзеилкааӡомызт уи усҵәҟьа, ус иҟаӡам иара. Иахьа Золотинск Сарба ибҩыр, дыбыԥшаауеит. Избанзар, сара даласҵеит убри амемориал, асписокқәа аныҟарҵоз, Аԥсынтәылантәи убри даласҵеит. Лан ԥшӡа, лан, ишәасҳәар, Саҭанеи Гәашьа ҳәа, зегьы иԥшӡаны иҟәышны иаҳбо зегь Саҭанеи Гәашьа ҳәа рзаҳҳәоит, аха уи иашаҵәҟьан Саҭанеи Гәашьа. Абри хаҿсахьа ухаҿы иҟоу, Саҭанеи Гәашьа лхаҿсахьа, сахьа зыхцә иҭырхыз акәымкәа, ус уара ухәыцраҿы иҟоу ҳәа уҳәар, иаразнак лара дысгәалашәоит, убыс даҟан. Лҟазшьагьы, лыԥшрагьы, лсахьагьы убыс даҟан, убыс даҟан лаҳәшьа, лашьа. Убырҭ зегьы-зегьы лыԥхахьан лара. Сара сгәы иабоит убас, анцәа дхасҵоит, лыԥсы лара убра дахьыҟоу лаби лареи еибабазар акәхап, лара хышықәса лхыҵуан лаб данырга. Лара лашьа, сара саншьа ҩышықәса ихыҵуан. Лара, мама лаҳәшьа диит абахҭаҿы, ижәдыруаз убри. Ларгьы, лангьы дҭаркит усҟан. Ирҭахын дара убри, амни Лакоба иԥҳәыс еиԥш, леиԥш ани илҩырц лара лхаҵа ицәгьа. Аха уи ҟалымҵаӡеит, ларгьы дақәшәеит убри лхәыҷы ира, нас цәгьаԥсышьала дҭыргеит убри абахҭаҟынтәи, днаргеит нас. Лара дчычԥҳан. Аиеи, лара лаб, сара санду лаб, дныхаԥааҩын, Чычба. Ну, урҭ Ачычбақәа роуми уа иҟоу Ҷандара. Иара усҟан иара дныхаԥааҩын, аха нас иара дышҿаз дыԥсит, даҽаӡәы, ну, даҽа Чычбак дҟарҵеит. Сара исҭахым исзырҳәар, амра еиԥш длашоит, исҭахым убас амза еиԥш дкаҷҷоит, аеҵәара еиԥш лыблақәа ҭыԥхоит, Гәында ԥшӡа леиԥш есааира дыԥшӡахоит. Сара исҭахуп исзырҳәар, Аԥсны еиԥш уи дыԥшӡоуп, Аԥсны ахьӡи аԥшеи реиԥш еснагьгьы длашоуп. Уара сара усцәымшәан ахаан, сара сҟынтәи иумамыз агәалеи ахьааи, сара уара иуцәымӷу, аҵәымӷ еиԥш иҵәымӷу, уа угәы уазырго, ахьмыӡӷ узырго, акы узыҟасҵом, иузызуам ахаан. Уи уара иумамыз игәалан, ма ихьаан, уара сара усцәымшәан ахаан, уара сара сумамыз сгәалан, ма схьаан. Анасыԥ, закәытә цәаҳәақәоузеи, дарбан ԥсуа ԥҳәысу ари зҳәар зҭахым, ма дарбан поетессоу арҭ ацәаҳәақәа зтәызарц зҭахым? Урҭ лҩит насыԥ змаз апоетесса. Аԥсны ҟаԥшь аҿы иажәеинраалақәа анырҵеит. Убри даԥхьеит. Длымбаӡац, данаԥхьа ланду ус илалҳәеит: быԥшы, абри Кәымф Ламиа сара симыццозар. Убра урыск аус луан, ус зны илҳәеит: шәара шәан абра данааиуаз, нас дындәылҵны данцоз, ашәҟәыҩҩцәа зегьы игеит, аԥенџьыр аҿы игылан, илыхәаԥшуан. Нас Кәымф Кәымф иакәын. Кәымф иҩыза ауаҩы, анцәа аԥсуаа дрызкаиршәуа, абас анцәа иҟаиҵааит, ихы акәымкәа, егьырҭ икәша-мыкәша иҟаз зегьы-зегьы ҳәа игәыбылуа, ҳара ҳзыҳәан уи иԥсы ихыҵуан. Дуаҩы ҟәымшәышәын цәгьала, ус иџьбараны дцәажәаӡомызт, акы уеиҳәозаргьы, дхәыцны угәы иалымсратәгьы убас дуацәажәон акәымзар, ус даара ус дыҟан иара. Амала алафқәа рацәаны еибырҳәон, абри астол аҿы интәаз, иара убас иҳәон, убри Ҭарԥҳа сшылгәаԥхаз зегьы изҳәан дцарц, уи лара зынӡа илаҳар лҭахӡамызт, даҽак иаарҳәны илҳәон, егьи убас алафк аамиҭла еибырҳәон, убас иҟан дара. Аԥсуа литература зегьы ааидкыланы еиҵаҵас Аҟәа дышҭашәаз еиԥш, ҳара Ламиа ҳашҭа, Ламиа ҳакәа дҭашәеит Нели Ҭарԥҳа. Уи саргьы сџьабаақәа дууп, избанзар дацаагара саан. Схәыҷын, Дәрыԥшьынтәи дааҳгон. Убриаҟара дыԥшӡан, сара амашьына сахьҭатәаз арахь слыватәан. Амашьына ашьҭахь амни алашара сыркуан. Алашара ркны слыхәаԥшырц сҭахын. Лара дыԥхашьан, лхы лалырҟәуан, нас асгьы ас ҟалҵон, настәи лҟазшьақәа цәырҩа ыҟамыз зегьы акоуп. Ас ҟаҵаны саанылкылон, исырсшәон алашара. Дызбалар сҭахын, даара дыԥшӡан. Дызлыҵуаз ҳәа, дызлыҵуаз уи дрылҵыма, дрылымӡагәышьеит, дара аҭаацәара рлахьынҵа ҽакала иҟалеит, аха аҭаацәара зегь ԥшӡан. Лан дышԥаԥшӡаз, лаҳәшьа дышԥаԥшӡаз, лашьа, зегьы-зегь абас уаа ԥшӡақәан, иашаҵәҟьаны абарҭ злыҵыз ажәлар, арҭ даҽа жәларк рыла мҩашьа иҟамлар ауӡом ҳәа угәы иаанагар еиԥш, урҭқәа срызхәыцӡомызт, аха нас ҩныҵҟала. Лара зназы дқәыԥшӡа дрыԥхьеит Кәымф Ламиа иажәеинраалақәа, убри алагьы иалылхит лынасыԥ. Ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы раԥхьаӡа даннеи илԥылаз Кәымф гәыҩбарак лызцәыримгеит иԥсы ахьынӡаҭаз, урҭ еицынхон насыԥла. Апоет Кәымф Ламиа изырҳәон ауаҩра ду злоу ҳәа, уи иҭаацәагьы ныҟәылгеит аҵыхәтәанӡа Нели. Аха џьабаа рацәа змаз ларгьы насыԥ лыман, илыцназгоз, дхьазымҳәоз, апоет ихақәиҭра лызҭоз лыԥшәма Кәымф Ламиа ахь иакәыз. Уа удлаԥса аԥсҭазаара сҭахым, уи ԥхаӡам, уа уанацым, иагьа-иага иԥужәаргьы сгәахы, сгәы узырхьшәашәозар, ухаҵоуп, ари аҩызагьы лҩыр лылшон. Убраагьы лырлашеит, убри ҳашҭа лырлашеит. Исгәалашәоит, лгәылацәа даннеилак, нас, инеиуаз лыԥшәмеи лареи еицны, инеилак агәылацәа дрылсны, иҟоу шыҟоу, аԥсшәа рамҳәакәа нахаан. Зегьы акрамҳәакәа, дмыччакәа, лыччабжь жәҩык слымҳа иҭаҩуеит, лыччабжь ԥшӡан лара. Ирлахҿыхны, ргәы ҟаҵаны, ргәы ҭыганы, ргәы каҳаны иҟазаргьы, ргәы ҭызгаша акраҳәо убас дрылсуан зехьынџьара. Аҭаацәара мацара акәын. Аҭаацәара зегьы иахылаԥшуаз, ҳҭаацәара зегьы ҳажәлантә мацара акәымкәа, ҳакәша-мыкәша иҟаз зегьы иаҳхылаԥшуа маалықьҵас убас даҳхан, иашан. Ажәа мыцхә зиҳәои ҳәа аӡәгьы игәы иаанамгааит. Ус дыҟан. Сара ҳҭаацәараҿы саб уи лаҟара бзиа иибоз, уиаҟара ииҭахыз аӡә дыҟоуп ҳәа егьсыҟаӡам. Ларгьы убысҵәҟьа дылбон. Иҭацаҵас акәӡамызт, еиҳәшьаҵас, абас бзиа дибон. Данибалак, дуун саб, дуун, абас иаҳагьы духо, иаҳагьы даухо, ишәпара иаурахь иацлогьы убас дҟалҵон. Урҭ алаф шеибырҳәоз, ишеицәажәоз, изакәызаалак ԥсҭазаараҟны хҭыск ыҟаӡамызт, лара илыдҳәалазма, лҭаацәа ирыдҳәалазма, иара дызлахәымыз, есымша лывараҿ даҟан. Сангьы ус акәын дшылзыҟаз, уигьы аицала ҳәа акәымкәа, анҭ еишьклаԥшуагьы уҳәа акәымкәа, арҭгьы даҽакала изыҟан. Рыбзиабара иахьагьы исыцуп. Есымша исгәалашәоит, избанзар, ҳара ҳаб ахаан жәа брыкьынаак ҳаимҳәаӡеит, ус ҳиааӡеит. Аха лара зны-зынла акы аналгәамԥхоз иҳалҳәалон, даара принципқәа змаз аӡә лакәын, Гәдоуҭатәин, иаразнак илхубаалон убри. Ну, дара, ишԥасҳәари, зынӡак еиԥшымз ауаа еицылеит, убри дара ирыхәазаргьы ҟалап. Аха лара, иара цәгьалаҵәҟьа пату лықәиҵон. Убри лангьы, иара аҭырбақәагьы зегьы, лашьа, лаҳәшьа ыҟоу, исызҳәаӡом, убри бзиа ибон, даргьы бзиа дырбон. Саныхәыҷыз, хәыҷык, егьи нас ақыҭаҿ ҳнымхоз илахны, саб даныҟаз, сан даныҟаз, саб иаҳәшьагьы абри сасык данаауо, абри ҳжьарацәа иадҳәалаз зегьы иаҳауа ҳҭынха рҟынтә сасык данаауо, мчыбжьык знык имаакәа ҟалаӡомызт. Убри дара рзын ныҳәан. Ауха иаагылон аҩны, аҵх наргон, ицәажәон аиашьара, нас ҳажәлантәқәа. Ҳара ҳахьынхоз ибжьысны ицон, аџьқәреи ихыларҵоз ихаран, 2-3 километр бжьан арха ҳәа иашьҭан, убрантә иаауан инаауаз, ахәымш ҳан саб аусураҿы дшааз рдыруан, иааргон аџьқәреи иаӡаны иҟазума, даҽакума. Фырџьанк акәын, иуаҳа икрыгӡомызт, аха абни аџьқәреи амцаҿы ирӡон. Абас аибабарақәа рацәан, иахьа иҟамыз, иахьа ииӡаз ҳаԥсуаа ҳҿы иахьа иҟам. Убарҭқәа лара илыман дызбеит, абри аҵыхәтәан сара избаз лара лакәын. Абас еиԥш имҩаԥылгон лара, мчыбжьык знык иара усгьы иаалгон, дрыԥхьон, рхәы ҟалҵон, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа анаалгоз ыҟан, лара лҭынхацәа анаалгоз ыҟан, лҩызцәа анаалгоз ыҟан, убыс еиԥш акырынтә избахьан. Иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа абри лара убыс иҟалҵон, саԥшла иаалгалон, саԥшла. Аха сыԥшәмеи сареи данызга ашьҭахьгьы, саԥшла сара саангылаӡомызт Аҟәа. Сыԥшәмагьы ус лҳәеит, абри ииашаны иҳәеит, асабш ииага ахәашахь асабш ҭарцәы ҳа ҳзаангылаӡом ҳәа лалҳәеит, Лыхнаа ҳцоит ҳәа. Уи лгәамԥхаӡеит лара. Ҳаи, ҳаи, лҳәеит, аха уамашәа убаратәы ҳа ҳтәала иҳашьҭит. Абри убас иҟалеит. Изхәаша шьоук аалгон, рхәы ҟалҵон, лыԥҳацәа лыцхраауан, амаҳә цәа иҟазар акәын, лыҷкәын усгьы дылхагылазар акәын, убас иҟан. Ашәҟәыҩҩцәа, иаҳҳәап, Иван Ҭарба иԥшәмаԥҳәыс Коӷониа-иԥҳа Еҭери, нас ижәдыруа роуп зегьы. Абарҭқәа, Платон Бебиа иоума, лара, уа ҩнык аҿы еицынхон, Џьануаа Маан-ԥҳа иԥшәмагьы, абарҭ акырынтә избахьан, даара рыҿцәажәара интерес ду аман, ирҳәоз ажәабжьқәа иахьа исгәалашәо рацәоуп, аамҭа ргон, ицәажәон, нас ишыҟалҵоз убас акәын лара, уи уажәы астол аичара лымуазаргьы, ирфашаз еиҿкааны иҟалҵон, нас абри амажәа рацәаны иҟалҵон ачашә злылхуаз, иаразнак лиқәлыргылаӡомызт. Абыржәы ианынтәалакгьы днеины иаапҟаны ишҳәо ирымҳәои, убас инаганы ирылҭон зегьы. Нас длатәон ларгьы, даҽа еиҭа игәы иқәлыргылон аӡра ачашәа. Уигьы 10-ҟа минуҭ рышьҭахь дыҩгылан, еиҭа иаалгон. Ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә абас иҟалҵон. Ихааӡаны абас имҩаԥысуан. Нас ус иара Мусик Ҭарба иоума, лашьа Гәыли лоума, нас лҩызцәа, абри Ҭарԥҳа министрс дыҟан, аҵара министр, абарҭ уа сара исымбац, зегь збахьан, рыҿцәажәара даара интерес ду аҵан, ажәабжь дуқәа рҳәон. Нас абри сабхәа, нас уи аныҳәаҿақәагьы рацәаны дара ирыжәӡомызт, хԥа-ԥшьба ҵәыца ракәын иржәуаз, аха ииҳәоз зегьы абри абас ишиашоу аныҳәаҿа иҳәаӡомызт. Абри ииҳәараны иҟоу ма лафк ацҵаны, иара иазааигәоу, мамзар жәабжьк ацҵаны абас акәын аныҳәаҿа дшалагоз. Абарҭқәа зегьы интерес рыманы абас имҩаԥылгон. Иҟалалон зны-зынла абри сҽысшьуама сҳәо, аҩра сҭахны ақьаад аҿы инсызнамгоз аминуҭқәагьы, асааҭқәагьы сыман, ашықәсқәагьы сыман. Аха нас соунажьуан, нас уи анцәа ианулеиҵалак иамуазар акәхап, уҿырхха, џьара уагацәаргьы уаман иаауеит арахь. Аҵыхәтәантәи, иаҳҳәап, 30-30 шықәса сара исаҭәашьахеит уҩыза аамҭа Нели Ҭарԥҳа лааигәа аҟазаара. Уаҩԥсык иаҳасабала, поетк иаҳасабала, анык лаҳасабала, ҩызак иаҳасабала, сара сзыҳәан уи аԥсуа ԥҳәыс лдоуҳа мч, аԥсуа ԥҳәыс лыԥшӡара, лҟәыӷара, аԥсуа ԥҳәыс лынамыс, аԥсуа ԥҳәыс лдунеихәаԥшышьа сара сзыҳәан ари школа дуӡӡан. Аиаша ҳҳәозар, Нели Ҭарԥҳа лпоезиа, лцәажәашьа, лара лритм, лара илымаз ахаара, лара лстиль еиҭазҳәаша уаҩ дыҟаӡам, дызҿурԥшышагьы уаҩ дыҟаӡам. Нели лпоезиа аԥсуа литератураҿы ари аԥсуа фольклор иреиӷьӡоу аԥҵамҭақәа рритми, рҟазшьеи, реиҭаҳәашьеи иазааигәоу поетуп. Аибашьра ианалага, зынӡа иқәыԥшыз лыҷкәын Алексеи еибашьра дцеит, уи лыԥсы иахырӡаангьы даламцәажәеит Нели, акгьы ҟамлаӡазшәа. Аха зны, лмаҭа хәыҷы ианаамҭаз ашкол аҟынтә даныхнымҳә, иан Нели лыԥҳа дааӷьаҵәыӷьаҵәит, сан схәыҷы дыҟам ҳәа. Нели цқьагьы дмааҳәыкәа илаҭалкит, ихьзи быҷкәын, Цугуровкаҟа дрышьҭыма, даап. Аԥсҭазаараҿы уаҳа ажәакгьы лымҳәеит, аха апоезиаҿы ицәырылгеит ан лыгәжәажәара иахылҵуа арҿиамҭақәа рацәаны. Џьшьаны нас ирхылҵызгьы уажәы уаҩы дызцәыԥхашьаша аӡәгьы дҟамлеит. Рыҷкәын заҵә иакәзар, краамҭа иззыԥшыз аҷкәын даниз, убри ихылҳәааз ажәеинраалақәагьы зегьы-зегьы, уи хәыҷык иаԥсуара атәым егьимҳәоз зҳәақәазгьы ҟалеит, сгәалашәара егьуеит, аха лара убриаҟара дизыԥшын, убри хыхьынтә анцәа дылзылбааишьҭызшәа убыс диԥылеит лыҷкәын. Лыҷкәынгьы дагьылхаҳаит лара, аибашьрагь далсит иара. Еи, аха лыҷкәын заҵәы, аибашьра анаҟала, даҽаӡәызар, даҽа-шьоукызар, рыҷкәын заҵәы аибашьра дрымшьҭуа, егьиуа, нас ус иҟалар ҟамлоз, ара уҩыза ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Кызык ихӡыӡаауан, ишәаны иԥсуан, уи сгәалашәоит, акы ихьуеит, аха ианыҟала, аиааирагьы аныҟалагьы ашьҭахь рыҷкәын иҩызцәа, иуаажәлар дрылагылартә еиԥш, дрылубаартә еиԥш убыс дҟалеит анцәа иџьшьаны. Лара дшыҟаз, леишәа ус иҟан, ибжатаны акагьы узыҟаҵаӡомызт. Лара илҭаххазар, илҳәазар, инагӡаны иҟауҵарон. Мамзар дгәаауан. Убас дыҟан. Нас аибашьра ианалага, сыҷкәын, уара уцаны уеибашьыроуп, зныкгьы илымҳәаӡеит. Аха сара еилыскаауан. Сымцар, цәгьала дгәаауан. Уи лара дшыҟаз, лааӡара ишыҟаз, уи ус иҟалаӡомызт, ус иауӡомызт. Аԥсадгьыли уареи. Аԥсадгьыл иумырхәаз, иагурхаз, иахумырҳаз, ԥсымҭәрала ицәухьчаз, гыгшәыграла ицәуӷьычыз, акгьы ухәаӡом, аӡәгьы духәаӡом, акгьы аӡәгьы уԥылаӡом. Ҵеик дуаӡарым иузгылаша, иашьагь дуоурым узҵәуаша. Умалгьы ушьалгьы ӡиас ушәа инеиқәкәап, уҟаӡамызшәа адунеи ду налыгәгәап. Аарцәгьы ҭынчымҩа змаӡаша, насгьы ҭынчацәа уоуӡашам. Аԥсадгьыл ануп, иабуп, иашьоуп, иаҳәшьоуп, меигӡарахда иулаҽҽогь уиашьоуп. Уазҽеихар ан леиҳа, аб еиҳа иузгәакьахоит, иузыцәгьахар адунеи дуӡӡа узыцәгьахоит. Иаразнак дахьынҳалеит мшын нырцәи-аарцәи ирыбжьалаз арахәыц. Нели акыр даргәжәажәеит Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рлахьынҵа, зны ауазашәа лнарҳәеит, зны агәыӷрашәа. Уи дырҭаауеит Аԥсны еицырдыруаз ауаа, Омар Беигәа, Орҳан Шамба, лыжәлантә, дзыхьӡаз, илызбаз зегьы. Иҭлыжьуеит ихҭысхыз Омар Беигәа ишәҟәы «Асҭампылтәи аԥсуа ибжьы». Ҳауԥшәыл Ахьын Нели, иҩуеит Омар Беигәа. Апоетесса, апрозаик, адраматург, ауаажәларратә усзуҩ Нели Ҭарԥҳа далаҟан амчхара ду агәамч. Илҳәоз лыцгылон, лҽазлырхон лҟазареи лыҩнусқәеи ауаажәларратә уси реиԥшьра. Ацхыраара зҭахыз лнапы рԥылшьуан, лажәа хаа рхьылыгӡон. Ухәызар ажәала уеиԥылшьуан. Дызлахәыз рацәан, аибашьра аамҭа дахаҵгылеит даара, лажәеи луси аглымырхит, еиҿылкааит афонд ахәыҷқәа рыцхыраара иазку. Азеиԥш усқәа рҿы ахацәа дрыԥхьагылар лылшон, илгәамԥхазызгьы даара диџьбаран, лажәа уихнахыр алшон ҳәызбада. Ҭырқәтәыла нас зыжәлар хьаас измоу ауаа роуп Ҭырқәтәыла ацара зҭаххаз, аӡә даара иԥылоз, ара ҳҭыҵқәа рацәаны иҟан, зны ԥыҭҩык ааит, нас ԥыҭҩык ааит, нас ацара азыҳәан амҩа аатит, абарҭқәа зегьы рҿы, ҳәарада, Нели агәҭа иалагылаз дреиуан. Аҩымҭа бзиақәа ԥылҵеит. Ацәанырра зҵаз, агәыблыра зҵаз, ахьаа зцыз аҩымҭақәа. Аха иахьа уажәраанӡагьы ус ишааиц иааиуеит. Изхысҳәаауа, Нели Ҭырқәтәыла иҟоугьы уануҳәалак, ных џьушьҭ урҭ шәырҟәаҵ зҳәо дреиуаӡамызт. Агәаҵәа лызҭан, иахьа иҳагугьы убриоуп. Ибзианы еилылкаауан. Ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра иаҳчаԥарц, ԥхьаҟа иаҳгарц азыҳәан ацаԥха знапы иану, знапы иаку адәахьы иҟоу ҳашьцәа роуп. Ҳара ҳаҿиашьа уахәаԥшуазар, иҳагу иҳабзоу уахәаԥшуазар, зегь раԥхьа иҳагу ауаҩы иоуп. Ауаҩы дахьыҟам акгьы ыҟаӡам. Абарҭқәа зегьы бзианы еилылкаауан. Лџьабаа ыҟоуп, са сызхаануп. Абри Аҟәеи Адаԥазареи аиашьара рыбжьаҵара аус аҿы. Лара лыдагьы уи иҿазыҟан, аха, ажәакала, Нели даԥсыуан. Лпоезиагьы аԥсыуан. Аԥсуа гәы аман, аԥсуа гәаҵәа аман, аԥсуа хьаа аман. Абри азоуп бзиа дзаҳбозгьы. Лпоезиа анаҩсгьы апублицистикаҿы даараӡа акыр аџьабаа лбахьан. Уи мшын нырцә Ҭырқәтәыла дцахьан, Шьамтәыла дцахьан, ҳашьцәа реидкыларазы, ҳашьцәа Аԥсныҟа рхьаарԥшразы ҳәа уи зныктәи лықәгылара, лцәажәара, поезиа лоума, публицистика лоума, лцәажәара даараӡа акыр аанагон. Ҳара акырынтә азал дуқәа рҿы, араионқәа рҿы акырынтә ҳаиқәшәахьан, ҳаицныҟәахьан, еицымҩаԥаҳгахьан апоезиатә хәылԥазқәа Нели лышьҭахьи, Нелии Платон Бебиеи рышьҭахьи иқәгыланы ацәажәара гәаӷьуацәан. Нели лыгәаӷьра гәаӷьрак еиԥшӡамызт. Нели лыуаҩышьагьы даҽакала иҟан. Аиаша азыҳәан дыџьбаран, дҟәыӷан, лажәа ԥҟан, лажәа есқьынагьы амч аман, аус ауан. Нхыҵгьы аахыҵгьы ҳаԥсуа шьа злоу, лыбжьы заҳахьаз Нели ргәалашәараҿы ахаангьы ирыԥхьо саркьалбыжьҵас даанхоит. Уи абри Абрыскьыл ҳәа имами иара? Сышәышьҭоума ара, сыздыруам. Владимир, убри иниҩ, нас уа иҟан, ирацәаны иамылхыз лара. Аиеи, иамылхыз рацәан. Ну, хәыҷык абас абызшәа убыс иҟаиҵеит, авулгаризмқәагьы алаҵаны, егьин, убыс иҩын иара. Убыс иҟан. Ла длалаган, иамылхит, дредакторын иамылхит зегьы, дгәааит иара акаамеҭла. Абри сабхәеиԥш дааин, уара абри, уаҳа уара дузымбжьеит, иаалҭаху ҟалҵоит ҳәа акәу аадиҵаҳәаз. Уи зегьы, уи сызцәаҳәом зегьы шиҳәаз. Зегьы, аиеи, ирӷьаны дцәажәеит. Аха лара лтәала зегьы копиа лышьҭит, ҽакала илмырҟаҵаӡеит. Ашәҟәыҩҩы, аиаша башьҭазар, зегьы раԥхьа дгыланы, зегьы раԥхьа, зегьы ихәаԥшуа, анцәа еиԥш ихәаԥшуа ианыҟалаша аамҭа ҳҭагылоуп. Аха уажәы абри аибашьра мыжда хырзаман иаҳхаагаз, убриаҟара ишьны иҟны иамоуп ҳашәҟәыҩҩцәа, убриаҟара рхәыцрақәа еилахеит, рыгәҭыхақәа еилахеит, рхьаақәа еилахеит. Ирҭаху рзымҳәо, ақьаад аҿы ирызнамго иҟоуп. Уи сара ус сыҟоуп. Егьырҭ ҳҩызцәагьы ҳмеицәажәо, ҳнеидамшшыло, ҳанаатәогьы убас ҳҟалеит. Избанзар, ахлымӡаах еиқәаҵәа ҳхаагеит. Уажә уаанӡа ус ҳгәы иаанагон, 37 шықәса хырзаманын, аибашьра ашықәсқәа хырзаманын, уи еицәоу ахаан иҟалараны иҟам ҳәа. Ус ҳгәы иаанамгоз, аха убри еиԥш иҟаз акаамеҭ ҳазҵысит, аибашьра ҳазҵысит, ицәгьоуп, ихьанҭоуп. Аха ашәҟәыҩҩы, абыржә иахьа абас хәыҷык ԥсыҽраӡам уи аамҭала агәҭахәыцра, абри агәаҿы аӡлагара маӡала илагозар еиԥш, иаҿыҵуагьы аҟамкәа, абри ус ианылаго, иаҿоуҵар ианылаго аҟам, убыс ргәаҿы акы алаго цеиздыруеит зегьы, акы ыҟоуп, аха еибарххоит, еибафоит. Макьана игәылымшәаӡам ирҭаху, ус са сгәы иаанагоит, са схаҭа сшыҟоу еиԥш ауп исҳәо. Иуадаҩуп, аха алитература иалахәу ауаа, апоезиа ҳәа аԥхьа игыламкәаны иҟалашьа ыҟаӡам. Убырҭ ажәлар раԥхьа игылазароуп. Ажәытәаны иҳәап, Аԥсны аҳәынҭқарра дугьы ҳаман, зегьы ҳаман, аха алитература ҳамамызт, аҩыра ҳамамызт. Убри ашықәсқәа абри аҩыра ҳауаанӡа иҟаз ианыз ҳа атәым ныҟәацәак рымҳәозар, уаҳа ҳара ҳхалагьы ҳзымҳәеит, егьҳазынмыжьит. Иҭыкка инхеит, шәышықәсақәа абас ицеит. Убри ҳаиҭазҳәаз, абри иаҳа ҳахьӡ зҳәаз алитература анҳауз, Дмитри Гәлиа раԥхьа убри анцәак еиԥш дзаабо, ԥааимбарк еиԥш ҳазихәаԥшуа убри азыноуп. Изхысҳәааз, ажәлар зхьыԥшуа ауаа, дара ирхылҵыз рдоуҳа злалаз, убри рдоуҳа ажәаны изҳәаша, шәаны изҳәаша ауаа роуми. Убри, хымԥада, уажә хәыҷык абас иҟалазаргьы, мышкызны, мышкыҵәҟьа, сара агәра згоит уи, агәра згоит. Ажәақәа мир ауӡом, аҩымҭақәа мир ауӡом. Макьана убри изгарымҵаз ахәыҷы иҩызоуп. Лҭаацәароума, луаажәларратә усуроума, лырҿиаратә усуроума, аки-аки хеибарҭәаауа абас иҟалеит. Лара ус аҩымҭақәа ԥысҵоит ҳәа мацара акәӡамызт дышахәаԥшуаз лырҿиара. Лара ԥсабарала, гәыла-ԥсыла данышьақәгыла, рҿиаҩык иаҳасабала данышьақәгыла инаркны, лыжәлар ргәеисра дацын. Аԥсуа шәҟәыҩҩы изы ари итрадицианы ишьақәгылахьаз акы акәын, абри атрадициа иацызҵаз дреиуоуп лара. Ҳажәлар рыцәгьа-рыбзиа аԥсуа шәҟәыҩҩы еснагь далахәын. Убыс акәын Нели Ҭарԥҳа дшыҟаз, убыс ауп иахьагьы ҳара лыӡбахә анаҳҳәо, лҩымҭақәа анаҳгәалашәо, ҳхаҿы дшааҳго. Сгәы злазну даара ирацәоуп, аха зегь раԥхьа исыргыло лҟазара, лпоезиа, лырҿиара мацара акәымкәа, ауаа дшырзыҟаз. Ауаа дшырзыҟаз. Дызусҭзаалак аӡәы ихьаа лхьаамкәа, аӡәы ус днавсуа, даавсуагьы сара исымбеит, зегьы лара илхьаан. Абарҭ зегь данбарыхьӡоз? Аҵх ықәҳа ицон, зегь ацәа ианҭанагалалак, аҭаацәа ду ныҟәызгоз апоетесса лкьыԥхьга днаҿатәон. Лҭаацәа ргәы иқәыххо ишықәыз уи лкьыԥхьга абжьы иаацәылашон, Нели лырҿиара лнапы алакын. Дыҩуеит, дыҩуеит аԥсуа ԥҳәызба. Ҩныцыԥхьаӡа ицәеит алашара цәамҭхаа. Акәа иҭоуп ауаа, илашәылашьцоуп аԥсабара, рылацәхырҩеит иҟәиҭхаз аԥсаа. Џьара заҵәык, хышә заҵәык ахьтә лашарак аеҵәа еиԥш иубоит, зегь ирылымкаа акала ишаз лыҵх есааира ааиша рккоит. Ишанассирхаз адунеи еиԥш, лгәы ашҭа иҭыҩуеит аԥхьарца, ҳәоу еиқәшәа аишьцәа рнеиреиԥш, рыжәҩа еибырҭеит лцәаҳәақәа, ажәеи асахьеи убас еинаалеит, рифман, ритмын иабагоит, арҿиара мҵәыжәҩа еиҵнахт, ихиаалеит, аӡлагареиԥш ахшыҩ лагоит, дыҩуеит, дыҩуеит, аԥсуа ԥҳәыс лоуп, лымшгьы шан нас, лыҵхгьы шоуп, хазы ицәоуп лымаалықьқәа, ран лхәыцрақәа ргара шәоуп, хазы дышьҭоуп лыԥааимбаргьы, иабацәа зҭамло ԥхызшҭак ҭоуп, дыҩуеит, дыҩуеит аԥсуа ԥҳәызба, ажәеинраала ажәа ҿыц лыҩуеит. Ла илызгәаҭом, аӡәгьы дазхәыцуам, аԥсуа иера ҿыц иҩуеит. Аԥсҭазаара уадаҩра лԥырхагахеит акәымзар, иҵегь иҟалҵаша рацәан егьин ҳәа, ус ажәа ҟәызк уҳәар ҟалоит, егьиуеит, аха сара ус исыԥхьаӡаӡом, лыԥсҭазаара ауадаҩрақәеи иацыз агәырӷьареи ауадаҩра иацыз алаӷырӡ зегьы, абри зегьы-зегьы еилалан, абри лырҿиара иаршәҭыртә еиԥш убас иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Лҩымҭақәа иаԥхьо-имаԥхьо интерес лыман. Иаҳҳәап, аҵыхәтәантәи «Ҳаиҭ, амшын аҳ илеи» рзы санаԥхьа, ус ласҳәеит сара, абри дазышәшьи, абри абас, абри дысгәаԥханы саԥхьон, аха иԥсҭазаара аҵыхәтәан иҿахҵәаны иҟашәҵеит, егьит ҳәа, хәыҷыкгьы амра ажәа лымазкит. Лара, нас, уи лара ишылҳәаз шәымбои, ҳара ҳаԥсҭазаарагьы, абри ҳазхҭысхьоугьы зегьы уа ҳԥсҭазаара ҿахырҵәахьан аԥсуаагьы ҳәа убас иадҳәалашәа иҟалҵеит лара, аха, ну, ажәа лымазкуа ихсгәамԥхозгьы, значит, иласҳәон. Нас асахьақәа ахьҭылхуаз уа интерес аман, аӡӷабцәа ахьеицәажәоз зегьы, амашьына аҟәараҿгьы абарҭқәа ҳалацәажәон. Нели Ҭарԥҳа лажәеинраала «Сқыҭа, са сгәаԥхара». Сқыҭа, сқыҭа, са сгәаԥхара, сыбзиабара зегьы зцу, сылацәа аахтыз-аахыс сгәазҳара, схәыцра, сашәақәа зызку, мызкы усымбар шықәсы исзаҩызоуп, ԥшқаҵас угәхьааган сынҵәауеит, ианузысҳәо абра сахьизоуп, шәынтә сеиҭеины исызҳауеит. Сыԥхашьо егьараан ушә сынхыҵыр, аԥшәмара амаа суркуеит, сцәа иалсымбаац мыҷк ҿыц сызцәырҵуеит, агәазҳара дуқәа рышә сзаатуеит, аҩыз леиԥш хаа-хаа снаҿырхәо, сналагылоит апоезиа амшын, ушәаԥыџьаԥ рымахә хьыхьхоит, исарҳәошәа, бара ҳәа бзыԥшын. Схы сацәыбналан, џьара ссараҳа, уцәгьеи убзиеи сзалҵуам бзанҵы, сгәаҿы ахааны сан дажәраҳа, жәра сзықәым сгәыблыра, иузыҵхуп ахы, сыԥсҭазаара шәышықәсан са санысыргь, уара убысҟак бзиа узбоит, сыԥсадгьыл, сыжәлар, са сызхылҵыз, зегь уара иухылҵызшәа збоит. Ари дәрыԥшьоуп, ақыҭа инҭәыла, иажәу иҿу, игәазырҳагоу, адунеи иақәлоу аԥсуара ныҟәызго, Нели лқыҭа гәакьа есымша илыцу. Аепос еиԥшу арҿиамҭа «Уара уҵеицәа», Дәрыԥшь баҟас изылҭаз. Дәрыԥшь, «Уара уҵеицәа». Ареквием еиԥш лара ирзылҩит убарҭ рызегьы, 1025-ҩык иҭахаз аибашьра дуӡӡа, ижәдыруеит ианыҟалаз, убарҭ аԥсуаа, Дәрыԥшьынтәи ицаз ихнымҳәыз ртәы. Ихынҳәыз ртәы илымҩӡеит, избанзар рыԥсы ҭан, анцәа ишиҳәара нас иҟалеит рызегьы. Абарҭ ихнымҳәыз ртәы, убарҭ ртәы аӡәгьы иҳәаӡомызт. 20 шықәса аҩра даҿын. 20 шықәса абри Дәрыԥшь дцаны, сара саб амашьына усҟан иман, ҳарҭгьы ҳалгон убрахь, рыҩнқәа рҿы днеины, рҩымҭақәа зегьы абри иаарышьҭуаз илырҭон, нас абарҭ рфотографиақәа, нас даргьы ирҳәоз зегьы, убри зегьы ианҵаны, ашәҟәы дуӡӡа рзыҟалҵеит. Быжьҩык азаҵәқәа ҭахеит, то есть дара ихнымҳәӡеит, урҭ ауаа, урҭ абгаџьаа иоума, ҭыркьылаа роума, рышәқәа кит, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш. Хҩы-хҩыла ихнымҳәыз, ԥшьҩык, ԥшьҭаацәарак. То есть убри зегьы иалылкаан, убри зегьы иҭҵааны, аҵарауаҩ иеиԥш иҭылҵааит зегьы. Ибзианы убри ианылҵеит убра, насгьы ианылҵеит уи, просто так уи убра дцеит, ана дцеит, ана дҭахеит акәӡам. Уа ихылҳәааит, насгьы ажәеинраалақәагьы рзанылҵеит убра. Нели иҭалкит Екзиупери иҩымҭа «Апринц хәыҷы». Абри ашәҟәы иахьагьы цәашьыркыла уашьҭазар иузыԥшааӡом, иара аԥсышәа цқьала ахьхьаҳәа иахьеиҭаго, уи ииашаҵәҟьаны ахәыҷқәа аҿар рҿы инеит, ахаан азыҳәа ргәаҿы инхеит, ацәашьеиԥш ихааӡа иакуп. Франциантәи француз организациаҿы 10 шықәса аус зуан, зны убра дыҟан координаторк, иара даараӡа абри апринц хәыҷы бзиа ибон. И сан даараӡа пату лықәиҵон ианеиликаа абри лара ишеиҭалгаз. Убри данцоз Парижҟа, ну, сан иҭаххеит абзиара ласҳәоит ҳәа. Ҳаҩны даннеи, ашәҟәқәа зегьы убра ианибоз, убри ашәҟәы, абри закәу, иҳәеит, абни «Уара уҵеицәа», Дәрыԥшь. Изеиҭасҳәеит хәыҷык абни аҭоурых. Деилагеит абас инапы акәыршаны, абри ашәҟәы зегь реиҳа иреиӷьуп, Асида, абас аҳәара далагеит. Абанҭ рсахьақәа дахәаԥшуан, убарҭ ауаа убас иахьцәырылгаз абри адунеи ахь. Аҵакы даараӡа иҵауланы сахәаԥшуеит сара, абиԥара аиҳабацәа, ҳлитература иаларгалаз аҩымҭақәа рыла акыр абиԥарақәа шырааӡоз арҵаҩцәа ашколқәа рҿы, иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы. Аригьы даараӡа аџьабаа зцу, аха даараӡа инасыԥу акы акәны сахәаԥшуеит. Избанзар, имыӡӡеит урҭ еиқәырҵаз амца. Уи ахәышҭаара, аԥхара ацәымӡӡеит, иаԥырӷымца ҳашәҟәыҩҩцәа иааргоз рыцаалгон Нели Ҭарԥҳа. Убри аԥырӷымца иахьагьы аԥсы ҭоуп, агәыӷра сымоуп, сагьақәгәыӷуеит аԥхьаҟагьы уи ҿыцәаара аиуӡом ҳәа. Иаҳа-иаҳа духашҭуа акәым, иаҳа-иаҳа дугәалашәо, иаҳа-иаҳа аамҭа дагәылыҷҷаауа, иаҳа-иаҳа дубо дҟалошәа убас збо. Нели Аԥсны ахы-аҵыхәа ахьтәықәа лыруеит, ирԥсаҳәаганы, иԥсҭаҵаганы иҿыхаӡа, лашәеи, лыбзиабареи, лыгәаӷьреи ашәахәеиԥш иалыԥхо. Абас аԥсуа дгьыл иазынлыжьит лажәа адунеи иақәлахартә. Игылаз дышԥашәеигәырӷьоз шәара зегь? Лышьҭахь игылаз, ус иузшозар, аҳәса ахацәа ҳәа ушозар, аӡӷабцәа. Урҭ дреигәырӷьан дыԥсуан. Аӡәы акы, ишԥасҳәари, илыҩыз акы леиҩшәараны дыҟаӡамызт, акы иахьахцәажәатәыз дахцәажәон, дара иахьрабжьатәыз драбжьон. Ажәакала, лара имҩақәылҵон лымшьҭа бзианы ҳәа, уи азыҳәан лымшьҭа шыбзиаз агәра угартә иоуп иахьатәи ателевизион аҟны. Аха иарбан мчу абас дҳаразкыз, абас дхазгалаз, ахьӡ-аԥша лызҭаз, абри ашҭа инҭысыз аԥҳәызба? Избан иахьа аԥсуа ҩымҭеи аԥсуа шәҟәыҩҩи изыҵам убас еиԥш агәыхыҭхыҭра? Нели лышьхацамҩа зеиԥшраз иуанаҳәоит уи аҭак. Лара амцеиԥш илыцгылон аҿаԥыц рҿиамҭа, абра идәылылгаз адоуҳа лыцын дахьцалак. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иаразнак дицгәарҭеит, урҭ есымша рнапы лыԥшьын. Лара дылхылаԥшуан аԥсуа жәаԥааимбар Баграт Шьынқәба, лара илықәныҳәон Дырмит Гәлиа, Омар Беигәа, Шьалуа Инал-иԥа. Аха зегь раԥхьаӡа длықәныҳәеит, ҳәарада, аҟазара анцәахәы. Лара хаҭала есымша лҟазара лгәы иҭакын, уи иаԥшьын лыԥшәма игәрагара. Нели далиааит аԥсуа литература ахьтәы аамҭа, аидара иаҵаҵоз аԥсуа бызшәа иарҿыхон ашәҟәыҩҩцәа. Абарҭқәа зегьы дхаргалон Нели Ҭарԥҳа, Аԥсны жәлар рпоет ҳәа. Аԥсуа шәҟәҩыра ахьтәы иаҵәаны дацырҵон зны абра ашҭа инҭысыз, ихахаӡа иҩыҵхахаз лҟыбаҩ гәаҭаны.